A nuh bread one man fi live pan, him haffi feed pan di word a God. A nuh bread one man fi live pan, him haffi feed pan di word a God. Mi a go feed pan di word a God. Come mek wi feed pan di word a God. Greetings, greetings, greetings. And welcome to reading number 18 in a series of readings from the Jamaican New Testament. These readings are being done in memory of my mom, Hyacinth Richards. Today, mi a go read from the Good News as according to Luke, chapter 4, from verse 1 to verse 13. After Jesus get baptize, di Holy Spirit tek control a him and mek him go inna di desert. Him did deh deh fi 40 day, and fi di whole time, di devil try hard, hard fi mek him do wrong. Now, Jesus did hungry bad, cause fi di 40 day, him neva nyam nothing. Di devil seh to Jesus, "If yuh a God bwoy pickney, tell da rock stone yah fi turn bread." Jesus answer, "It write down inna God word seh, 'Man nuh live pan bread one.'" Di devil carry Jesus up a one tall, tall place. And before him coulda quint so, him show him all di country dem inna di world. Him tell Jesus seh, "Mi wi gi yuh power over all a dem country yah, and all a di nice sitten weh come wid dem, cause mi get dem and mi can gi anybody mi want. If yuh worship mi, all a it a fi yuh." And Jesus answer him, "It write down seh, 'Yuh fi worship di Lord weh a yuh God, and a him one yuh fi serve.'" Den di devil carry Jesus go a Jerusalem and mek him tan up pan di tallest part a God house. "If yuh a God bwoy pickney," di devil seh, "jump offa yah so, cause it write down seh, 'God wi tell him angel dem fi tek good care a yuh, and dat dem wi ketch yuh so yuh nuh lick up yuh foot pan rock stone.'" Jesus answer him seh, "It write down seh, 'Nuh test di Lord weh a yuh God.'" After di devil done try hard, hard fi mek Jesus do wrong, him lef him till him get one next chance. A God word dis. Thank God. All right. So till next time, unu walk good and one love. A nuh bread one yuh fi live pan, yuh haffi feed pan di word a God.